Ćao svima drugari moje, me Banuta, kao što vidite danas se nalazimo u YouTuber's Life. Znači, izvinite što ove epizode YouTuber's Life-a traju po 10 minuta, jer ovo kada vi gledate ja nisam kući. Tako da, da, izvinite zbog toga, izvinite ako ne pričam baš onako lepo, ako ne možete neki reći da razumete, ali baš sam umoran onako jako, sad sam se pripremao za put i to sve, tako da, eto, sada možemo da igramo malo YouTuber's Life, da stavimo ovima curima, znači da stavimo ovim likovima da počnemo da snimaju klip, jer ovo više je seriozno, moramo da budemo prvi za uvijek, tako je, za uvijek, what the fuck. Inače, drugari, kada ja neka tako malo kao čudnije pričam, to je zezam se, tako da nemojte sada odmah hejtati zbog toga što nisam neke reći lijepo izgovorio. Šta, tvoj partner, pa ovo ti je cura, nije ti partner, a? Okej, koliko ja znam, ta devojka mu je cura, a nije mu partner. Tako da možda partner života, ko zna, idi ti go shopping. Idemo sada ti da uradiš jedan klip koji da si ti ove igrice neke, moraš za malo da snimiš taj klip. Ti ideš na Station 3, moraš na Station 3, ovaj tu mora da edita klip, go shopping, sad ne mogu da idem da kupim nešto jer ovaj njegov partner. Treba završiti njegov klip. I ova cura također, i ti također. Šta ćeš ti da izbaciš? Ti ćeš da izbaciš ovu igricu. Ova neka igrica tamo, Super Mario. Tako da, drugari, inače ja ne znam šta da uradim za da vratim našu aktivnost na našim starim klipovima. Jednostavno, ne sviđa vam se više ništa na mome kanalu. Nadam se da će jednom aktivnost da se vrati, ali ne verujem baš, znači, eto, 40 lajkova dobijamo, ne mogu to da popravim nikako, ja se trudim, radim daily, ali nema šanse to da popravim. Znači, vi ako ne želite da gledate moje klipove, ja tu ne mogu ništa da popravim, jednostavno, ja želim ponekad da dobijem onako veliku brojku lajkova, tačnije veliki broj lajkova, veliki broj ljudi da me pogleda i to sve, ali očigledno da vam se više ne sviđu moje klipove i ne znam šta drugo da popravim. Jednostavno, ja kupujem igrice za vas, da se vama sviđa moj kanal, ali jednostavno vama se očigledno ne sviđa. Ove igrice samo 2 euro, what the fuck je s tom igricom? Okej, i ova, ovo je 1 euro. Ooooooo, ovi su moji neki čuvari, idemo kući, ja snimamo klipove, nema zajebancije, treba stignemo 3 miliona, to su 300.000 subscribera, kažem mi da sam, hvala što si došao na event, dobro, idemo, idi ti da snimaš klip, meg video i na, idi snimaj klip, brže, sandvič. Na Station 1 niko ne smije da snima, ima da ih sve bijem, tako da idemo, ti ćeš da snimaš sada klip, make video, ajde, ti ćeš da snimaš klip ove lizarice, start video, idemo na Station 3, ti, tako je, Station 3, si, okej, dobijamo subscribere što je super, i Luise, i ti treba snimaš klip, snimaš klip, tako da i mi još treba snimamo klip, evo, choose game, idemo da snimamo mi klip, koje igrice? Okej, oni će da mi daju sada igricu, a ja treba poslije da je snimim, tad će da snimim tu igricu, tako da ovo će da bude zanimljivo i dobit ću 400 dolara, što nije tako malo, i postaću bogat. Postaću bogat, što je onako super, idemo soft focus, background music, great color i fade to black, okej, ovo je super, onako, kakav tvoj partner, be, ja sam rekao, zašto sam rekao be kad sam trebao bre, okej, idemo publish video, idemo open, idemo, trebamo snimim ovu igricu, a prvo ćeš da jedeš, pa ćeš da spavaš, pa poslije ćeš da snimiš tu igricu, gdje je ta igrica, evo je ta igrica, tako da, eto, da vidimo komentare, trebamo do juni 24, imamo 14 dana da snimimo igricu, pita me kako sam cura, pa dobro sam cure, dobro sam curo moja, idemo okej, da vidimo, znaš, ne bi bilo loše kad bi išao choose game i da snimiš neku igricu, PlayStation 3, ova igrica, nekako Super Mario nešto, dakle znam, idemo da uradimo tu igricu, poslije ćeš malo sa curom da se zezaš, ovo ono, malo će ti ići na kafić i to sve, zašto sam ovo stavio na pauzu kada treba da ideš da snimaš klip. Ovu epizodu ću da snimam još 7 minuta jer stvarno moram da snimim klipove onako pred, idem na more i da ih izbacim, idemo da dobijemo XP, dobili smo XP, da vidimo, ova epizoda se uploaduje nečija, sad bi mogo ti da ideš da snimiš klip.
Invasion to the party, neću sada na party da idem, izvini, ali moramo da snimamo klipove, a neću na party da idem jer ti si malo zabagovo i došao si mi u sobu, može, sedi tu. Cutscene, 0-0, to smo pokvarili, ovdje trebamo budemo nervozni, to je to, znači ne nervozni nego takovi je smiley, to sam sada video, sada opet nervozni smiley, evo ga off topic comment, to ćemo stavimo, idemo dalje, znači kako krkše dugmiće čovjek, sad ćemo stavimo ovo, znači sad ima ove, sad ovdje neće da ima jer ovdje je znak pitanja i moramo sami da pogodimo, ovdje ćemo stavimo, nemam pojma, 100 miliona, 100 miliona pregleda smo stigli, što je onako dobro, ja vidim, dobio sam zadatak neki i vidim da sam dobio 100 miliona, znači trčili smo onako crazy, to ću stavim trolling, trolovali smo, tu ćemo da stavimo ovo, copyright je to, nema veze, copyright smo dobili, tu ćemo da stavimo, nismo još dobili, ali vidjet ćemo da ćemo da dobijemo, neki zadatak smo otvorili, šta tu treba stavimo, pjevat ćemo. Ja nemam pojma šta se desilo, ali sada treba da editam video, ali nešto se onako anzumiralo ili nešto, znači 100 miliona pregleda, što je onako super i nije tako loše. Tu treba nam neki plavi deo i ovdje ćemo stavimo plavi deo, jer plavi deo uvijek nemamo, tako da gledanost je onako loša i mislim da ćemo da gubimo subscribere, ali sve za pare. Sam se ja ovo ne bi izbacio, ne trebaju mi pare, ali to je to, moram za ne, ono, jer to je ipak klip, tače to je igrica od našeg partnera, tako da bilo bi glupo kad ne bi izbacili, tako da, da, idemo kod ovog našeg, da nađemo našu curu, vidite, sada ću da gubim subscribere, možda da gubim subscribere, što je onako loše, a snimio sam klip samo za njih. Tako da eto, sad meni oni mjesto da me share-u i da dobijem subscribere, ja gubim subscribere. Tako da snimat ćemo još 4 minute i poslije odmah će dođe druga epizoda, bar se nadam, ali mislim da će ipak poslije Minecraft da dođe, znači ne znam kako ću da izbacujem ove klipove, da vidimo komentare, okej, nećemo, gubimo subscribere, što je super. Sad ću ova cura da snimi klip, što je mnogo dobro, tako da idemo da snimiš ova sandvič igrica, poslije ćeš ti da snimiš sandvič igricu, znam se, nećeš ti isto. Tako da da, sad ću ja da stavim ove sve da snimu klip i odmah ću da počnem da snimam drugu epizodu, tako da da, ja se nadam da ćete dati dobru aktivnost na ovom klipu, tako da mi se vidimo u sljedećem klipu, čao!